Мұртай Сүйіп, мәселесі жоқ, тұрып тұрып тұрама. Жоқ, тұрып әлі тұрып ұлы, деп шеге. Оны, ешқандай емес жоқ. Документ үшін іштейін деп келіп едіңіз. Ұланты өрел әмі, да? Талапкер Мұртай Сүйіп, мұна премьер-министр тұра трибунада. Талапкерлер отыра. Премьер-министрді отырып тұр, талапкерлер тұр. Талапкер шаш керек, тұра. Өшен, сіз президиум шақ тезіңіздік керек. Екі микрофон бар, қойш керек. Премьер представит етіп, талапкер тұрып, жоқ теріш керек. Анда ұшын да ұланды, ұшын да. Әлем, ұйыштыру іштерін, ұйыштыру алмай әлінің кейіндіз. Құтушында да кеттіңдер. Ең бүгін ғатпай ғатшы ішті ғатшы ұтады. Ең ғатшы шоншын ағы ішті отырды, шоншы талапкерлер тек отырып қалды. Ұйыштыру іштерін. Көп мәселе көтеріліп отырады, талапкерлер трибунаға шықсын, қарсы мәселе. Талапкер шықсын, көріп. Келіңіз анда, келіңіз. Тастан Дәулетович бек. Талапкерлермен жүзме жүз көрісіп, танысамыз. Отыра берсе болады? Отыра берсе. Сол президиумның